Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè djesun di òktober, ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, despues cu e retiro di Minister Glenbert Croes for di Gabinete Wever-Croes a keda entrega na Su Excelencia Gobernador di Aruba, a nombra un otro minister pa tuma e carteranan over di e ministerio. Ademas, eleccion ta cerca. Tur partido politico cu ta participa na eleccion ta cla pa tira lot pa secuencia di number pa dia 18 di october, dia di entrega lista pa eleccion 2024. Tambe, NV Elmar ta inspeccionando tur equiponan cu lo presenta durante Open Dag dia 20 di october. Pueblo lo hay un bista con ta opera equiponan cu Elmar ta usa tur dia den e trabou. Ademas, diskubrí un di ehersisionan ku ta yuda henter e kurpa i pèrdè peso, anto riba ritmo. Esei sigur ta kombinashon perfekto. I den internashonal, por lo ménos 108 kaso di violensia kontra komunidat LGBT a ser registrá e aña aki na Nicaragua, inkluyendo ocho morto violento. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Prome Minister di Misionario Sra. Evelyn Wever-Croes a elabora riba e cartera di Labor, Energia y Integracion. Esaki cu e conexion cu e detencion y retiro di Minister Glenbert Croes djamars ultimo. E proceso ta cu e carta di retiro di Sr. Glenbert Croes a worde entrega Na e gobernador di Aruba Su Excelencia Alfonso Boekhoudt cu ta consulta cu Parlamento di Aruba. Di einan Parlamento di Aruba ta atende cu esaki y ta duna su pensamentonan na e gobernador y e decreto di retirdo cu awor firma. A apunta Minister di Husticia y Asuntonan Social señor Rocco Chong como e mandatario cu lo ta encarga cu e cartera di Labor, Energia y Integracion. Prome Minister ta elabora riba e motibo dicon a apunta Minister Rocco Chong. E motibo ta ku e trabounan den e kartera di Labor, Energia i Integrashon, e trabounan mas pisá den esaki, énfasis di e kartera aki ta situá den e tema di permiso i esaki tin hopi similaridat ku e kartera di Minister Rocco Chong awor akinan di Hustisia. E raakvlakkenan ta hopi mas i p'esei nos a skohe pa esaki. Mi a bisa tambe ku dia nuebe di sèptèmber nos komo ministernan a entregá nos retiro kaba. E momento einan gobernador a tuma nos karta di retiro pero a pidi nos pa keda ehekutá e funshon i atendé solamente ku asuntunan koriente. Awor aki nan ku minister Glenbert Croes pa otro motibonan a entregá su retiro i ta haya su retiro inmediato. Nos a ta enkargá señor Rocco Chong e ora ku e asuntunan koriente di e kartera akinan di Labor, Energia i Integrashon. I manera mi a bisa esaki ta pa kontinuidat i pa nada tranka. Den e próksimo siman Minister Rocco Chong lo reuní ku e direktornan di tur e departamentonan i instansianan enkargá òf ku ta resortá bou di Labor, Energia i Integrashon pa asina huntu nan garantisá kontinuidat den gobernashon i pa nos kumpli ku nos kompromiso hasi dia nuebe di sèptèmber ku apesar ku gobièrnu a kai nos ta pèrkurá pa nada tranka i pa tur kos por sigui bai den e rumbo positivo ku Aruba ta bayendo awor akinan. E ta trese mi mesora tambe riba e tema di integridat, pasobra esei tabata e motibu prinsipal ku Minister Glenbert Croes a entregá su retiro. Pa loke ta e kaso mes di Minister òf di eks Minister Glenbert Croes, nos tin ku bisa ku klaro ta Ministerio Públiko tin e papel prinsipal den esaki i Ministerio Públiko no a bisa ainda eksaktamente ta kiko nan ta investigá òf kiko nan ta sospechá e eks minister di dje i nos ta spera ku Ministerio Públiko pronto por duna klaridat riba kiko ta eksaktamente lokual ku ta wòrdu sospechá òf investigá. Y mientras tanto, su excelencia gobernador Alfonso Boekhoudt a tuma e decision awe pa retira señor Glenbert F. Croes como di su funcion como minister. E decision pa retira minister Croes a wordo tuma despues cu el a pidi esaki di acuerdo cu articulo 17 sub B di Ordenansa Nacional pa Integridad di Ministernan. Reaccionando riba e carta cu gobernador a manda dia 9 di october 2024 pa presidente di Parlamento den cua a pidi segun Constitucion ta prescribi opinion di Parlamento, Parlamento a bay di acuerdo cu e retiro di Minister Croes y Gobernador a dicidi tambe di encarga señor Rocco Tjong, Minister di Husticia y Asuntonan Social cu e maneho y responsabilidad di e Ministerio di Labor, Energia y Integracion. Awe Ministerio Publico a publica un comunicado di prensa caminda ta bisa lo siguiente tocante e detencion di ex-minister Glenbert Croes. Mientras tanto, ex-minister di Labor, Energia y Integracion Glenbert Croes a keda presenta dilanti di hues comisario como sospechoso di investigacion Portulaca. Hues comisario a dicidi cu e detencion y privacion di libertad tabata legal y cu e sospechoso di soborno contra di dje ta serio. P'esey hues comisario a ordena detencion preventivo di e sospechoso di despues a wordo suspendi. Esaki lo nifica cu por lo pronto lo laga e sospechoso den libertad, pero cu mester mantene su mes na algun condicion cu e hues a impone riba dje. Un di e condicionnan cu ta cu e sospechoso mester cumpli na yamadanan di polis y husticia. E investigacion penal ta continua. Den interes di e investigacion cu ainda ta andando, Ministerio Publico na e momento aki no ta duna mas informacion. Nos di Telenoticia lo sigui caso aki di cerca y lo publica cualkier update Ministerio Publico lo publica. Tambe Prome Minister a tuma nota di e situacion di Minister Geoffrey Wever camina retira for di e partido politico Raiz. Esaki a trece basta discusion den e comunidad, mirando tin hopi speculacion cu Minister Geoffrey lo subi lista den e otro partido cu ta den oposicion, pero tambe tin rumores cu Minister Geoffrey Wever lo subi lista di partido MEP. Prome Minister a indica cu legalmente si e mayoria den Parlamento ta pro na Geoffrey Wever como Minister, su persona no ta mira ningun motibo pa stop su ministerschap. E prome mandatario ta sigui elabora riba e situacion di Minister Geoffrey Wever y tambe ariba e rumoresnan. Nos a tuma nota, bo por bisa, di e salida di Minister Geoffrey Wever, of di Geoffrey Wever como candidato pa Raiz den e caso einanan. Ya, honestamente nos a wak esey ta bin. E no tabata un hende cu ta mucho contento con e parlamentarionan di Raiz a postula nan mes den kibra palabracionnan cu nos a haci. So nos a haci palabracion cune y cu nan. Y bo tabata weta caba di e momento eynan cu tin cu no tabata mucho contento. Pero en todo caso, pa loke ta trata su posicion como minister, mi a haya e, e un, ya, un peticion di parti di, den e caso aki, Partijraad di Raiz, den cual minister Wever a a informa mi cu Partijraad di Raiz a pidié pa e keda como minister. Y esey ta un carta cu mi a haya e siman aki recien. Y mi a bisa nan cu mi mester di un declaracion por escrito di e dos parlamentarionan di Raiz, cu ta Misha Raymond y Raymond Kamperveen, cu nan ta sostene Geoffrey Wever como minister pa Raiz, maske no ta parti di Raiz mas. Dicon? Pasobra nos como, ya, awor atrobe como como mep den gobernacion of den e e acuerdonan pa yega na na coalicion, nos a cera varios acuerdo cu e partijraad di Raiz, nos a yega na varios acuerdo cu e lider di Raiz, cu e parlamentarionan di Raiz no ta tene nan mes na dje. Ke men un karta ku si partijraad ta sostené no ta sufisiente, pasobra bo por pensa den den komunidat tin hopi pregunta, mi ta wòrdu puntrá konstantemente kon un hende por keda minister si e no tin sosten di e e partido òf e no ta den e partido mas. Pero mi tin ku hasi un distinshon aki na i bo konosé mi, mi ta hasi un distinshon den kiko bo por pensa di esaki moralmente, bo por pensa kiko bo kier di dje, pero nos tin ku enfoká riba lei. Kiko ta legalmente e situashon? I legalmente e situashon ta ku si tin un hende ku ta minister i e tin sosten di e mayoria den parlamento, e por keda minister, irespekto ku si e tabata di e partido, no ta di e partido, ta ku bo ta òf bo no ta den e partido, parlamento tin e ultimo palabra. I p'esei ta importante pa sa si e dos parlamentarionan di Raiz, Misha Raymond i Raymond Kamperveen, ta sostené Geoffrey Wever komo minister pa Raiz, Ante e ora einan legalmente e ta keda komo minister. Ami no tin motibo pa deskonfiá den Geoffrey Wever. Mi no tin motibo komo minister president pa deskontinuá su ministerschap. Pasobra kon ku bai bin, wak awor akinan. Nos ekonomia ta bayendo bon. E turismo ta bayendo bon, economia ta bayendo bon, comercio tin confiansa den gobierno. Esaki no ta un momento eigenlijk pa bo cambia un minister di economia, pero e no ta mi fiesta, no ta mi bomboshi, no ta mi decision y no ta mi partido. Ami como minister president kier tin e trankilidad cu nos por sigui goberna. P'esey awe nos ta encarga Rocco Chong cu e cartera di Labor, Energia y Integridad, sorry, Integracion, pa asina nos tin trankilidad e resto di e periodo y e mesun trankilidad ey mi mester pa loke ta e ministerschap di Geoffrey Wever. En konekshon ku e detenshon di un miembro di prensa na ofisina nobo di Landsrecherche, na unda a kuestioná si en realidat gobièrnu lo tabatin un influensia riba esaki, detenshon aki. Basá riba e pregunta aki, Prome Minister a indiká ku esaki ta un tema ku su persona ta bin ta wòrdu tildá pe na vários okashon, bisando ku e ta mete den Ministerio Públiko. Ami no ta mete den Ministerio Públiko, mi no por mete den Ministerio Públiko. Ministerio Públiko ta un entidat outónomo, independiente. Bo bo por puntra Prokurador General òf Ministerio Públiko su vosero si mi a yega di mete i nan lo konfirmá bo ku esei no ta e kaso. I bo sa, Pa laga nos haciele un poco mas concreto. Bo ta kere cu si mi por a mete den Ministerio Publico, no, ban pone, no, cu mi por a mete, lo m'a permiti nan duna Glembert e trato cu nan a dun'é? Abo sa pakié mi ta bisa bo? Pasobra Marisol Tromp tabata sospechoso na binti 21, net prome cu eleccion. Ni un rato so nan a bay bati na su porta marduga cu un pistola ante e fesoño. Nan buye hibele pa interogacion. No hib'e te kazèrne pa Djosa pakiko interog'é. No. Nan yam'é na telefon, bis'é, Bo ta sospechoso, bo por bin bebe un kòfi? Bo ta kere si mi por a mete? Lo m'a pidi pa Glenbert haña mesun trato ku Marisol. Bo a komprondé? I mi ta bai mas leu. I a ta yega mi hopi personal. Mi propio yu a wòrdu detení, hibá den warda di Shaba, na un momento ku e tabata ta na un restorant komiendo ku famia. Kasá di Gerlin Cruz ta drenta, dale di trishon, kòrta mi otro yu ku glas, Ministerio Públiko ta detené mi yu i ser'é den Shaba. Bo ta kere si bèrdat mi por a mete den Ministerio Públiko lo a permití esei pasa? No tòg. Esei nan ta prueba mi no ta mete den Ministerio Públiko, mi no por i mi lo no hasié tampoko. Den kuadro di entregamentu di lista di kandidatonan di partidonan polítiko dia 18 di òktober 2024, E partidonan ku ta deseá di entregá nan lista di kandidato personalmente a haña oportunidat awe pa saka un lòt pa asina stipulá e orario di entrega di lista di kandidatonan di partidonan polítiko pa ku elekshon parlamento di seis di desèmber 2024. Un total di dies partido polítiko tabata presente na pa e loting. E resultado di e loting lo ta lo siguiente, Partido HTC nuebe or di mainta, Partido Curpa dies or di mainta, Partido Mas dies or i mei di mainta, Partido Movimento Indigena Arubano djesnor di mainta, Partido PPA djesdosor di merdia, Partido Raiz unor di atardi, Partido mep unor i mei di atardi, Partido Red dos or i mei di atardi, Partido Accion 21 pa tres or di atardi i Partido Futuro tres or i mei di atardi. Tres partido no a participa den e lot cual ta avp, UPP i Lucha pa Reforma. Ora nos bolbe Prome Minister ta aclaria riba e liderazgo di partido mep, tambe dos chef internacional renombra ta preparando pa mustra e gastronomia di nan pais na autentico Aruba Culinary Event. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Muchanan, corda, derecho di mucha ta conta pa tur mucha. Dia 16 di october mi mesun héroe ta bek na Telaruba. Nos ta warda bo! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Durante conferencia di prensa di gobierno di awe mainta, un miembro di prensa a puntra Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes si tin algun tension di liderazgo den partido mep. Segun e prome mandatario ta indica cu no tin ningun tension y e ta bisa lo siguiente. Mi a wordo eligi como lider di mep dos aña pasa den un congreso. Mi a asumi e liderazgo di nobo e ora ey y m'a compromete mi mes di ta hiba e partido aki den e siguiente eleccion. Nos siguiente congreso pa liderazgo ta aki dos aña. E ora nos ta bai wak si mi ta bai bolbe postula mi mes of no, of si tin otro hende ta bai postula su mes. Na e momento aki den partido mep no tin niun discusion riba liderazgo di e partido. Niun discusion whatsoever. Claro, nos tin diferente lider den nos partido y esey ta semper mi meta, crea lidernan, so ami no ta ey pa semper tampoco. Ta yega un momento cu mi tambe ke haci algo otro y laga e partido den man di otronan, mas hoben cu mi, mas animo, cara nobo, sanger nobo. Ke men esey ta semper mi meta. Ke men cu bo ta weita mas hende ta profila nan mes como lider den mep, esey ta mi meta. Esey ta eigenlijk locual cu pa mi ta importante. Mi no hacié solamente den mep, ma hacié tur caminda cu mi a traha. No ta ami so ta profilá, mi ta zòrg pa mas hende profilá, pasobra mi sa ku un dia mi ta bai i otro hende mester keda einan. Esei ta e forma responsabel di aktua. Des den mep no tin niun diskushon riba liderazgo di partido. Nos ta den e dianan aki riba e aspekto di trahamentu di lista, semper esei ta bin ku un poko tenshon i mi sa tambe ku hende ta gusta spekulá riba nan, pero den partido mep no tin kiebro, no tin rabiamentu, no tin diskushon. Nos sa ku nos ta e partido mas grandi, nos sa ku nos lo ta viktorioso dia seis di desèmber i nos sa ku e union ta nos forsa. Pues otro siman djaweps mi ta invitá bo pa e ora mi ta laga bo sa ainda na sede di mep ora nos lansa e nòmber di tur e kandidatonan i e numbernan di e lista viktorioso, anto e ora lo bo haya sa presis ken ta number dos, ken ta number tres, ken ta bintinuebe, ken ta dieskuatro, asta diestres. Pero pa ora kinan riba liderazgo di mep no, no tin niun diskushon. Den un conferencia di prensa di lider di partido PPA, señor Otmar Oduber, su persona a toca e topico di e situacion di nos adultonan mayor y pensionadonan, un hecho cu ta hopi bisto y hasta documenta, segun señor Oduber. E punto cu señor Oduber kier trece dilanti ta cu tin 21 parlamentario, pero no tabata tin suficiente esfuerzonan pa cambia e situacion dificil pa nos grandinan. 21 miembro di Parlamento cu awe ta papia y ta prepara pa bay un eleccion durante cuatro aña no a presenta un plan, un vision, un pensamento, no a reuni cu un instancia akinan na Aruba pa por yega y trece un solucion pa e grupo aki. Nos plataforma y awe a traves di partido PPA a reuni cu e gruponan aki. Nos a bisa y nos a presenta solucionnan pa nos adultonan mayor, pa nos grandinan, pa nos pensionadonan. Nos a bisa cu definitivamente mester corigi e situacion pa loke ta trata na prome lugar elimina impuesto cu ta wordo paga definitivamente pa loke ta trata nos grandinan, elimina y stop Tur loke ta belasting ku ta wòrdu pagá despues ku bo yega bo edat di penshun, i esei ta un kompromiso ku nos a pone nos dilanti. Banda di e echo ku nos a bisa ku nos tin ku perkurá pa nos grandinan haya nan remedinan bèk ku tantu nan tin mester di djele, ku lamentabelmente pa motibu i falta di vishon i i perspektiva a kita for di e lista positivo pa loke ta trata spesífikamente nos grandinan den momentunan aki. Perkurá Naturalmente, pa e entrada di nos grandinan wòrdu oumentá, no ta kuestion di ku si por òf no por. Nos mester buska e manera di por hasi esaki pasobra no ta husto pa ningun adulto mayor, pa ningun penshonado pa nan tin ku biba di entrada ku nan ta bibando di dje na e momentunan aki. Gran mayoria di nan den pobresa. Rapòrtnan ta bisa ku Un den kada kuatro penshonado na e momentunan aki ta biba den un pobresa, esei ke men ku nan no ta kome, nan no ta yega na kome tres kuminda pa dia, esei ta ora bo ta wòrdu konsiderá ku bo ta den pobresa. Un den kuatro Di e 14.000 pensionadonan cu nos tin na Aruba, y atrobe mi ta bisa, pa 4 aña bo no scucha ni un di politiconan cu awe ta bay eleccion, papia riba dje. Mi ta convenci y mi ta bet cu comunidad di Aruba cu desde awe bo ta bay scucha un cantidad di nan ta cuminsa papia riba nos pensionadonan y di repente tambe tin un cantidad di solucion. Durante conferencia di prensa informa tocante evento di Aruba Tourism Authority di Autentico to VIP Bucket List Dinners, na unda dos chef talentoso y renombra, esta chef Alvaro Clavijo y di Colombia y chef Diego Teles di Guatemala, lo presenta un special five-course menu y asina por experiencia y descubri sabor innovativo den parti culinario. We do in our restaurant is Guatemalan inspired cuisine. We inspire our entire menu by Mayan book, the book of wisdom. It's called the Popol Vuh. So we take bits of the stories on this book and we translate them into our food. And yeah, I'm happy to be here. It's always good to go outside of our restaurants and share what we do and to learn. It's always a good excuse to make new friends, to meet with old friends. I'll tell you a little bit what we do back home. The restaurant is mainly focused on Colombian ingredients. Everything we do is just our compromise is to expose Colombia, exposures on ingredients of Colombia, so in a like a more approachable way. So we develop, we have tasting menu a la carte also, and we are gonna cook here a little bit what we brought, we do back home. So we brought a lot of ingredients from back home, so you can see a little bit what you we do back there. So very excited to be here, and hopefully we have a very fun week. I'm gonna serve my tasting menu, so I'm gonna be serving a little bit of Guatemala's history. As we say in a restaurant, we eat culture and we serve stories. That's what we're going to do. We're gonna tell a little bits of stories of our country through our food. We're gonna make one like sharing dish, and we're gonna make also. It's gonna be like not a very long like a tasting menu. It's gonna be more like a kind of family between family and sharing style, just sharing style and tasting menu. So we brought a lot of unique ingredients from the Amazon of Colombia, and also like some like techniques that we use back home. Durante entrevista cu Dr. Kimberly Groot di Universidad di Aruba, a informa cu conhuntamente cu Wageningen University nan ta bezig cu estudio unda cu nan lo enfoca riba malesanan contagioso na Aruba. Como tambe Dr. Wilma Salazar a comenta cu e investigacion aki ta hopi importante, ya cu por duna comunidad di Aruba un idea di e risico pa cierto malesanan, como tambe e base di esey por duna un maneho y servicio pa proteha nos pais. Nan ta elabora mas. Conjuntamente cu Wageningen University y tambe Universidad di Aruba, nos lo ta haciendo un estudio unda cu nos focus ta riba e estado di malesanan contagioso na Aruba y tambe kico ta e risico factornan cu lo por ta e ocasion, ban bisa, di e malesa contagioso na Aruba. Lo bay haci diferente tipo di coleccion di data, dus por pensa ora di cuestionario, né, encuestanan cu lo wordo manda den comunidad, pero tambe cu nos lo haci focus groups, cu ta significa un grupo di interviews di hendenan hunto, den diferente bario na Aruba, unda cu nos lo kier tin hendenan hunto y pa nan por duna nan opinion un tiki mas in depth over di e topico di malesanan contagioso y tambe kico nan experiencianan ta cu esakinan y potencial risico factor esaki. Hopi importante sorto di investigacion aki pa motibo cu dato epidemiologico y poblacional lo por mira con e risico ta pa cierto malesa infeccioso transmisibel. Y ta hopi importante pa nos tene na cuenta, pa motibo cu a base di esey, Departamento di Salud Publico y otro instancia, sea nacional o internacional, lo por duna un maneho, duna guideline y, si ta en caso necesario, duna servicio na nos comunidad pa protege nos, en primer lugar, pa vigila y monitorea sorto di malesa cu tin un gran risico di spread y por causa malesa como tal y morto. Wij zijn projectleider op dit project. Ik ben zelf werk ik al, nou, heel, heel veel jaren met infectieziekten, met name de tropische infectieziektes. En op een gegeven moment is ZonMW, een financierder vanuit Nederland, met een pandemische paraatheid, call for proposals zoals dat heet, aangekomen om de problemen van infectieziektes op de Caribbean in de kaart te zetten. Nou, dit vond ik een heel goed idee. Ik heb een aantal connecties al, had ik al in de Caribbean. En ja, wat ik daarna heb ik begreep van mijn connecties dat er echt gewoon een probleem is. Dat er nog op dit moment nog niet genoeg kennisschap is om echt goed te weten wat voor infectieziekten nu in de gemeenschappen een risico vormen. Er is dus heel veel enthousiasme gekomen vanuit Aruba om inderdaad een inventarisatie te doen van verschillende infectieziektes hier in de gemeenschappen. My specialty is really in vector-borne and zoonotic diseases, and what I hear here is that the zoonotic disease risk is a bit lower, but vector-borne diseases, particularly those who are caused by mosquitoes, are a real problem here on the island. And maybe less so on Aruba, but for example in Curacao there has been multiple outbreaks of dengue, chikungunya, Zika. We're now in discussion about risks, for example, caused by ticks, sandflies, tritone bugs that may enter through the import of plants and trees, palm trees particularly, from Venezuela coming. Y diadomingo proximo, esta 20 di october, NV Elmar ta organisando un open dag na oficina di Oranjestad, den cual e compania lo brinda diferente informacion tocante electricidad y tambe lo demostra diferente ehempel riba kico ta hala mas coriente y kico no. Den un entrevista cu PR and Communications Officer di NV Elmar, Audrey Cruz, ta elabora kico por spera di open dag di NV Elmar diadomingo 20 di october. Aña pasa nos a cuminsa cu esaki, pero aki nos ta bay expande e budget, unda cu nos departamento di meterafdeling y storingsdienst bay tin un seccion cu ta demostra con pa spaar coriente, of promove consumo consciente. Intencion e aña aki ta pa nos traha un casita, unda cu nos por demostra, por ehempel, un heristrika, anto tur aspecto nan cu bo tin den bo cas y mustra cuanto coriente cada appliance ta usa y asina bo sa cua ta esun mas eficiente y no den consumo di coriente. Tambe tin, mescos cu aña pasa, un Kids Corner y tambe weganan electrico, pero aki nos ta sigui traha mas weganan electrico, dus Elmar ta traha mes weganan, y aki nos ta bay introduci Elman. Pronto nos ta bay duna mas informacion over esaki. Di sigur, e ta un evento pa famia, un evento gratis, unda cu tin un Kids Corner tambe y weganan electrico tambe. E team di keuring, sigur por duna cualkier tip relata na instalacion di panels of otro tipo di ekipo, no? Pero pa mi no lubida tambe, mi kier menciona cu aki nos team di EV Charge Up tambe ta presente. Esaki ta e team encarga cu instala chargers di vehiculo electrico rond di Aruba, pero tambe pa compania, no? Pero pa agrega na dje, nos a invita aki na compania di distribucion di vehiculo electrico, dus Auto Car y Garage Central, cu ta presente anto cu un auto electrico tambe, pa asina nos por demostra beneficio di esaki. Y sigur, si bo tin interes pa transferi pa un auto electrico, bo kier sa con e ta funciona, con bo ta charge, tur e informacion aki bo por haya na nos open dag tambe. Ah, mi kier menciona tambe cu aki atrobe un bes mas nos tambe tin un exhibicion. Aña pasa nos tabatin un exhibicion di 100 aña di distribucion di coriente, pero aña aki, considerando cu nos ta celebrando 200 aña di nomber Oranjestad, nos tambe ta conta e historia di Elmar na Oranjestad. Un bes mas, tambe tin un exhibicion pa esnan cu ta interesa den historia, historia di Elmar, y sin laga afo, atrobe un bes mas tambe tin e seccion di lineman. Lineman ta e tecniconan cu ta traha riba liña di distribucion di coriente. Dus tambe tin un seccion cu tambe ta demostra esaki, e buckets nan riba truck cu muchanan por subi baha y a la vez e lineman rodeo. Lineman rodeo ta un actividad mundialmente hopi popular, unda tin un competencia entre e lineman, tur lineman di mundo. Awendia, lineman ta subi e palo di luz cu bucket, cu truck, pero antes tabata cu boots y clavo. Mi tin cu bisa cu esaki no ta practica ainda, pero si tur lineman, inclui Elmar, ta certifica pa tin capacidad pa haci esaki den caso di un crisis na Aruba, nos mester por tin habilidad di subi e palo di luz. Dus e dia aki tin un lineman rodeo cu tin competencia di lineman, cu e boots cu pa, cu clavo, nan tin cu subi e palo pa ken ta yega na top mas lihe, considerando tur aspecto di safety. I por último, nos ta bai tin un FNB station tambe. Tur aña nos ta duna un instansia pa nan por rekouda fondo via e station. E aña aki lo ta EPI Aruba, unda ku nan ta bai por rekouda fondo pa e studiantenan ku ta biahando. Dus esaki sigur ta den kuadro di nos trabou ku nos kier yuda tambe e studiantenan di elektro pa logra nan metanan. Por último, no ta keda mi nada otro, mi kier a invitá henter e komunidat di Aruba, studiantenan di elektro, famia, esnan interesá den instalashon i keuring, tur hende pa asistí na Elmar su Open Dag ku ta djadomingo 20 di òktober. Kinan mes na Elmar Oranjestad for di nuebe or di mainta te ku dos or di atardi nos ta spera bo. I mas aki un ratu prepará serbète i heupnan pa hasi ehersisio riba ritmo ta bon pa henter e kurpa. Tambe nos tin e videonan mas viral den nos segmento Mira Koski ku ta na kaminda. Keda ku nos. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Regata 2024 ta bai bira interesante y grandioso y Nos TV, e canal netamente Boneriano ta bai cubri esaki manera bo a spera. Cuminsando for di shete di october te diesun di october for di nuebor di meinta cu nos programa di meinta cu ta trece bo den e sfera di dianan di regata cu invitado, entrevistanan interesante treciendo e ambiente di regata te den bo cas. Y manera bo a custumbra, Nos TV lo ta live cu nos transmision International Regatta Festival su anochinan cuminsando nuebe di october te 12 di october. Tur cos ta ranca sali mitar di nuebe djanochi cu transmision cu bo a custumbra cune. Dianan di regata aki na Nos TV, e canal di regata 2024 bo mester ta. Ora ta trata di ehersisio, haña un rutina pa tur hende por ta un reto, sea bo ta hóben òf adulto mayor, ku múskulo òf nò, haltu òf kòrtiku. No ta tur hende ta fleksibel pa sierto ehersisionan. Pero, nos kolega Yanti Liu a deskubrí un di e klasnan di ehersisio mas inklusivo na Aruba, unda tur hende por partisipá i sinti nan mes bon biní. For 16 years, this indoor gym at Frans Figueroa in Noord fills up with Zumba dancers week after week. Roseanne here is the Zumba instructor who started this class 16 years ago. 16 years later, she is still going strong at the same location, and if you believe it, there are some of these students who have started with her since day one. The beauty of the Zumba class is how diverse it is. There's people of all ages and all walks of life dancing right here in this class. Here's what they say they love about Zumba. I love the dancing. I love the music. And I'm doing Zumba for 18 years now. And it helps us, the exercise helps us to get nice old. it's the perfect moment for me to get distressed. It's my time, and besides of that, it's it's the fun, it's the energy that you get out of it, and the friendships. For me, it's really like therapy. Like I love the dancing, the choreography, especially of our teacher Roseanne. It's like amazing choreography. And um, just the moving, the shaking, the sweating, everything. And all my friends here as well. It's like a family, a Zumba family. The dances, seeing how people dance, the different sort of dances, the music. It's really nice to mentally disconnect and for one hour I can focus on something I love and a break from all uh, daily routines and activities. Yes, we have to move. Yes, it's for our health. Yeah. You know? We relieve, we relieve the stress. Yeah. yeah. Therapy. Doesn't matter if we do it right or wrong, but we enjoy ourselves. Yes. So for me, it's not just fitness, but it's uh, to have a mentally reset so I can function and be a better wife, a better mother, a better businesswoman. So that's the reason I love Zumba. It seems like everyone in this class has a story to tell. In this Zumba class, we have different groups. You have Cody that's on one side. You have Cody, do you love Zumba? Yes. Yes. You have the mother and daughter that's on the other side. Yeah, because she did Zumba with me in my belly. So I did Zumba till almost 9 months pregnant. So now she can do it. And on the other side of the class, you have the older ladies that are still active and they follow the class perfectly. And now on this side of the room, as Nen mentioned, belongs to the more seasoned Zumba dancers, with Maraika at the front of the line, then Lucille, then Rita, and so on. They are known as our more mature dancers. They've all been coming to Roseanne's Zumba class for more than 10 years, but there is only one OG. She's the original. She, she, she. Roseanne doesn't take her students for granted. She is incredibly grateful for their dedication and loyalty. It's super special that they're still with me and they're still choosing me because there are many other options. Mariana lives in San Nicolas. I mean, and she should still chooses me. And I feel grateful to have such loyal members for so many years, and I must be doing something right that they still choose me. Meet Cody. Bye, Cody. He is always the first one to class, and he's definitely a cherished member of the Zumba family. Oh yes, Cody is loved by everybody here at Zumba. He loves Zumba. We have Cody that's always with us. He's been doing Zumba more years than I have been doing it. And you see that even though he's different, he still attends all the classes and he is very active. Zumba is more than just an exercise class. It's an incredibly inclusive workout activity for everyone. Yes, it's really special that everyone can do this, can do Zumba, so from small till older, so everyone can come. The good part about Zumba is that everyone can join the class. It's easy to follow. Once you get started, you get addicted to the Zumba classes. That's the thing about Zumba. Zumba is for everybody. It's for people in a wheelchair. It's for special. So it's for everybody, and that's what I love so much about Zumba. It's not just only, you know, like other sports can be limited to, you have to have a lot of strength in order to do this, but Zumba is literally one of the fitness programs that is for everybody. 1, 2, 3, Zumba! I awe den nos sekshon Mira Koski atmirá artenan den diferente forma for di tatú pa pintura pa artenan den shelu. Tambe no ta hende so a eksperensiá e peligroso horkan Milton, sino tambe maskotanan ku a keda ku miedu. Prepará e Kleenex pa seka e lagrimanan. Ademas nos ta mustra bo un dekorashon di Halloween ku nunka lo daña. E ta reusabel. Aldrich Werleman ku e detayenan. Mira koki! Mira koki! Mira koki! Despues ku horkan Milton a pasa riba partinan di Florida, reskatador i boluntarionan ta kuminsá ku e labor di reskate di personanan ku por ta den peliger. Pero mester remarká ku e maskotanan tambe mester wòrdu reskatá. Nos kolega di CNN, Amy Kiley, tin algun storia ku sigur lo pone bo yora. Rescuers are saving pets as well as people from hurricane dangers in the southeast. In some cases, the heroes are first responders. This dog is lucky Florida troopers untied him from a fence as Hurricane Milton approached. I don't blame you. Animal shelters in northern states are also lending a helping paw by caring for dogs and cats who were in the path of Hurricanes Helene or Milton. This is why we do the work we do, is because we want to help. We want to help pets. We want to help people. I think it's just you know, a testament to each animal's resiliency to be able to, to take in change and be able to just kind of like pivot like Doc, this. Doc, let's go. Volunteers are getting supplies for the whole family to remote areas of North Carolina devastated from Hurricane Helene. Pet supplies, cat food, dog food. Sometimes the assistance goes the other way. Trained dogs help with search and rescue after disasters. And at the Emergency Operations Center in Tampa, the mayor says this cutie is boosting morale. She's our stress reliever here. fan. I'm Amy Kiley reporting. Ya ku un par di siman ta selebrá Halloween na Merka i mester bisa ku por wak dekorashonnan rònt kaba, loke sigur no por keda hopi afó ta e pampuna ku sa usa pa dekorá. No ta nada. Un hòmber na Connecticut a bira kreativo i a diseñá un alternativa muchu mas ekonómiko. Samantha Reid tin e reportahe. Up a driveway in Thompson, Connecticut, 28 year old Christopher Chernaki has found a solution to his pumpkin problem. I was sick of buying my own, you know, decorations for the season or pumpkins that are going to rot after a couple of weeks. Having picked up welding as a hobby turned small business, Chris has an eye for uniqueness. I like seeing handcrafted stuff instead of the cheap items at the store that get tossed every year. Which is why, for the last two years, when fall rolls around, his once stored collection of empty propane and helium tanks I'm either going in the scrapyard, people are dropping them off. are transformed into what he calls forever jack o' lanterns. I drill them, I make sure that there's no residual propane left. Chris calls his business Fat Boy Builds, Bigger guy myself, but I like building stuff. and he says using his time and talent for things like merging metal has really worked well for his pumpkin product. I've made 200 or so. So I sell them at like community days downtown, craft fairs. Um, I go to swap meets and sell them as well. The faces are freehand, Everybody likes a different one. and there's all different kinds of designs that are constantly transforming. I leave them as is for people to spray paint and color them how they want. Um, I also do custom orders. All of them at a reasonable price and a decoration that will last decades. The propane tanks are $45, depending on size, it goes up a little bit. I also have helium tanks, they start at about $20. Chris says people are usually amazed he's taken a hazardous material, making it safe and spooktacular. The kids blow up, their faces blow up every time they see them. And for him, it's fueled his creative fire. The most enjoyment I get out of it is driving around town and seeing the actual jack o' lanterns on people's porches, because I know that's my work. I nos kolega Jim Rowbottom ta mustra nos ku arte ta tur kaminda, for di tatú pa un kuadra di Monet ku tabata pèrdí pa ochenta aña, pa e arte selestial, esta e Northern Lights. Healing with tattoos during Breast Cancer Awareness Month. Breast cancer survivors got free tattoos at an annual event in Columbus, Ohio. The goal? Helping them find closure by taking control of their bodies after a mastectomy. The group Personal Ink, or P Inc., links survivors with tattoo artists who donated their time and talent. Tabitha Atkins traveled from Charleston and chose a mermaid design. There's always beauty in the depths. Sometimes you have to look a little harder, but there's always beauty. And from body art to Impressionism, the Nazis stole this Claude Monet pastel from a Jewish couple in Vienna in 1940. More than 80 years later, the FBI finally returned it to the granddaughters of the original owners this week. They live in New Orleans. Mother Nature was the artist Thursday night. She fired up the northern lights for displays across the United States, Europe, and parts of Australia. You're seeing the Aurora Borealis from spots in Connecticut and New Jersey. And if a penguin in New Zealand is into art, she can view it more clearly after surgery to remove a cataract from her right eye. Sea Life Kelly Tarlton's Aquarium says Melody has made a full recovery after two months. For Take a Look at This, I'm Jim Robottom. Mira Coki. Mira Coki. Mira Coki. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante e di 5 siman di Capacity Building Training, despues di a bay den e parti di maneho y bon gobernansa, sigui pa un parti financiero, a yega na e siguiente paso importante pa brinda informacion, e aspectonan legal cu ta relevante pa un instancia deportivo. Den cuadro di esaki, dos experto cu tambe ta forma parti di e famia di COA a duna un presentacion amplio di diferente topico. Anochi nos a papia over di compliance di federacionnan, nos a papia over di risk management, dus over di liability cu federacionnan por wordo confronta cune. Nos a papia over di un board di un federacion, kico ta elementonan esencial cu un board mester tin. Y tambe nos a papia over di notuleren, dus con pa haci verslag di vergadering di un federacion of un directiva of un comision. A surprise mi un tiki, pasobra mi a wak e lista y mi a realisa cu e topiconan cu ami a deal cune awanochi ta no ta e topiconan mas atractivo di henter e ciclo, pero no, e interaccion tabata basta interesante, basta y tambe hopi importante, tambe pa COA pa asina nos haña un bon impresion kico e federacionnan kier di COA y tambe pa asina nos por speel in riba e behoeftes di federacionnan. Mi tin cu bisa mi ta hopi contento di wak toch basta hopi hende cu ta interesa y cu ta open pa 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 nan federacion crece y pa nan bira mas strong y mas stabil. Vooral cu e elementonan cu tin hoki cu transparencia, e accountabilidad di federacionnan, fairness y en general mi ta kere ta hopi importante pa federacionnan sigui crece den e manera aki. Y nan ta, pasobra mi ta riba caba di e tipo di preguntanan cu bo ta haña ta doelgericht y ta echt hopi interesante y bon. Y naturalmente mi kier gradici Patrick pa e invitacion, pasobra mi ta haña basta special cu mi por a papia cu pa e federacionnan. Ta un experiencia hopi interesante y hopi nice. E aki un rato den internacional, segun nan Nacion Uni, mundo tabata mas seco cu nunca den aña 2023. Y e asesinato di alcalde di Guerrero na Mexico ta bou investigacion. Tur esakinan y mas na camina, keda cu nos. Si bo ta stima bo mascota, corda cuid'e, dun'e awa y cuminda tur dia. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Sea un doño responsabel y amabel. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda, tur dia sin falta. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Jimbo, dikon tantu telefòn asina? Hòmber ruman, awendia bo no por konfia. Mi tin 35 kámara instalá na mi kas, full 360 view. Ai no, dikon bo ta kibra bo kabes asina? Wak-i! Ata aki un seguro ku bo por konfia, kandela, inbraak i hopi mas. Ah, laga Guardian Group bai e extra mile pa bo no. Serio ruman? Mi ta bisa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. Awor ta kua ta zona, Jimbo? Y den nos segmento internacional, Secretario di Seguridad di Mexico, Omar Garcia, a bishita estado di Culiacan y a informa cu e asesinato di alcalde di Guerrero ta bao investigacion. Ademas, Nacionnan Uni a informa cu aña 2023 tabata e aña mas seco pa e riunan na mundo. Y tambe Merca a anula e visa di ex presidente di Ecuador, Rafael Correa, como tambe e ex Vicepresidente Jorge Glas. Y segun autoridadnan di Nicaragua a registra por lo menos 108 caso di violencia contra e comunidad LGBT, incluyendo 8 morto. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Agresiones físicas, sexuales, patrimoniales y asesinatos son algunas modalidades de la violencia que sufre la comunidad lesbiana, gay, bisexual y transexual en Nicaragua, según ha documentado el Observatorio LGBT, que monitorea las violaciones a sus derechos humanos. No son percibidos como personas en Nicaragua, mucha de esta comunidad. Incluso hay mucho odio, hay mucha discriminación. El informe del Observatorio LGBT ha documentado 108 agresiones entre enero y septiembre de este año, de las cuales 8 son homicidios. Organismos de derechos humanos alertan que en Nicaragua persiste la discriminación contra esta comunidad. Hay muchas mujeres trans que han sido asesinadas por una cuestión de odio. Hay muchos crímenes de odio que no se han resuelto, que siquiera se han abierto un expediente judicial. Aunque el gobierno de Nicaragua no se ha referido a los resultados de este informe, la estatal Procuraduría para la Defensa de los Derechos Humanos mantiene una campaña contra la discriminación a través de una cartilla. Para propiciar el diálogo en las familias nicaragüenses, la aceptación, el respeto, el amor, el fortalecimiento de esos valores que son nuestros como país hacia las personas con una orientación sexual diversa. No obstante, colectivos de derechos humanos afirman que el Estado no tiene políticas orientadas a proteger a la comunidad LGBT y tampoco hay una ley que les permita el matrimonio o la unión de hecho. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. El titular de la Secretaría de Seguridad y Protección Ciudadana ofreció los primeros avances de la investigación del homicidio de Alejandro Arcos Catalán, alcalde de Chilpancingo, Guerrero, cuyo cuerpo fue localizado decapitado el pasado 6 de octubre. Iba a acudir a Petaquillas a una reunión solo. Él sale de Chilpancingo y se va rumbo a Petaquillas en su camioneta, sin escoltas, sin chofer. Sabemos que iba a una reunión específica. Se pierde comunicación en una comunidad y posteriormente se encuentra el hallazgo horas más tarde ya del cuerpo sin vida del alcalde. Luego de que el alcalde fuera asesinado, Gustavo Alarcón Herrera fue elegido para ocupar de manera interina la presidencia municipal de Chilpancingo. La verdad es de que es muy triste porque nosotros nos dedicamos exprofesamente a eso, a servirle a nuestro pueblo. Tras la presentación de las estrategias federales de seguridad, el secretario Harfuch visitó la ciudad de Culiacán para reunirse con el gobernador de ese estado, Sinaloa, luego de la crisis de violencia que viven varios municipios desde el pasado 9 de septiembre. En primer lugar, que se mantiene reforzado el apoyo de la federación. Luego se va a concentrar personal activos de la Guardia Nacional. Por su parte, la presidenta de México aclaró que no habrá una guerra contra el narcotráfico. Hay estrategia, hay inteligencia, hay prevención, hay atención a las causas, pero no se va a regresar a un enfrentamiento fuera de la ley, que eso es lo que quiere decir la guerra. La guerra quiere decir permiso para matar. La violencia en México sigue siendo uno de los principales desafíos para el gobierno de Claudia Sheinbaum, quien apenas lleva una semana en la presidencia. Los recientes ataques reflejan el poder de los grupos criminales en diversas regiones del país. Los enchufados son, según el presidente Nicolás Maduro, el segundo enemigo a vencer por su gestión, después de lo que califica como conspiraciones en su contra. Que es un enchufado, un corrupto, un degenerado, alguien que se ha aprovechado del poder que le ha dado la revolución o el pueblo para beneficiarse en lo personal. Esa suerte de élite emergente, señalada de enriquecerse por sus negocios con el Estado, es identificada por la ciudadanía por trasladarse en grandes camionetas en ocasiones sin matrícula y por levantar edificios, tiendas y restaurantes opulentos en poco tiempo. Son como parásitos, o sea, se alimentan de, del hambre ajeno, de las condiciones y de todas las cosas del país, ¿me entiendes? Todas las ayudas sociales que son para el país se las chupan ese tipo de parásitos. Bueno, esos son unos vampiros, eso lo que hacen es robar a la, a, a, al gobierno y al pueblo. Pero ¿cómo recibe la sociedad la declaración de Maduro contra los llamados enchufados? Entonces tiene que empezar por su propia familia, porque más enchufados que ellos no hay. Está bien, porque esos son los que están desangrando y han estado participando, son copartícipes, ¿me entiendes?, del desastre que hay. Esos son los que los mantienen a él en el gobierno, eso es mentira, esos no van a desenchufarse. En todo caso, Maduro dice que ha recibido puñaladas de miembros de su propio círculo que han cometido actos de corrupción. A comienzos de este año, el ministro de Petróleo Tarek El Aissami fue detenido por ser parte de una red de funcionarios y empresarios que se apoderó del dinero proveniente de la venta del hidrocarburo. Ustedes pueden estar seguros que yo estoy comprometido en la lucha contra esos infiltrados, contra esos enchufados, contra la corrupción en toda su forma. La ONG Transparencia Internacional ubica a Venezuela como el segundo país más corrupto del mundo después de Somalia. Alega que en la nación sudamericana se han malversado miles de millones de dólares para beneficiar a unos pocos individuos poderosos. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. La noticia fue confirmada la víspera por el Departamento de Estado. El expresidente ecuatoriano Rafael Correa, su ex vicepresidente Jorge Glas y sus familiares fueron considerados inelegibles para entrar a Estados Unidos debido a su implicación con actos significativos de corrupción durante su ejercicio como funcionarios públicos. La noticia fue rechazada por sus partidarios cercanos. Esto es una intromisión en la campaña electoral del Ecuador. Lo que busca es básicamente intentar redireccionar la campaña electoral ante el fracaso del actual presidente, que es además candidato. El exmandatario, a través de su cuenta en X, señaló, entre otras cosas, que se trató de un distractor para desviar la atención del desastre del gobierno de Daniel Noboa en su peor momento. Para el estratega político mexicano Germán Trejo, el anuncio constituye un mensaje para la región. Yo creo que este es un mensaje político de suma importancia que los Estados Unidos y el gobierno mandan no solamente a el expresidente Rafael Correa, el exvicepresidente Jorge Glas, sino a toda una cadena de corrupción. Según Washington, Correa y Glas abusaron de sus cargos como expresidente y exvicepresidente al aceptar sobornos, incluso mediante contribuciones políticas, a cambio de otorgar contratos gubernamentales favorables. El presidente podrá decir que es correcta o incorrecta, que es justa o es injusta, pero al final del día el presidente está sentenciado. Tras dejar el poder en 2017, Correa fue sentenciado por actos de corrupción en ausencia, debido a que trasladó su residencia a Bélgica, mientras que Glas está recluido en una cárcel de máxima seguridad en Guayaquil. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. Según un reporte de la Agencia Meteorológica de la ONU, la reducción de los caudales de los ríos en el mundo cayó a mínimos históricos, lo que pone en peligro el suministro de agua para la humanidad. El 2023 fue el año más seco para los ríos del mundo en 33 años. Segundo, los glaciares de todo el mundo perdieron la mayor cantidad de agua en los últimos 50 años. Y tercero, el ciclo del agua se está volviendo más errático. Los principales ríos en el mundo, tales como Mississippi, Ganges, Mekong y los de la cuenca del Amazonas, están en niveles críticos. Unos 3.600 millones de personas enfrentan un acceso limitado al agua durante al menos un mes al año y para 2050 esta cifra podría aumentar a 5.000 millones, según la agencia de la ONU. En Manaus, Brasil, habitantes junto al río Madeiro ya sienten los efectos. En esta agua no se puede bañar. Para conseguir agua para beber tenemos que salir fuera de la comunidad y a veces ni siquiera allí. Según el informe de la ONU, el calor récord del año pasado también resultó en las mayores pérdidas de masa de los glaciares del mundo en 50 años y en general el 50% de las cuencas hidrográficas mundiales mostraron condiciones anormales, lo que redujo la disponibilidad de agua para la agricultura y la industria. Los altos caudales del verano provenientes de los glaciares que se derriten van a desaparecer porque ya no habrá almacenamiento. Por lo tanto, si el glaciar desaparece, eso cambiaría completamente el proceso hidrológico y las condiciones de los ecosistemas, además de la disponibilidad de agua para los agricultores, etc. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman te otro biaha.